Haꞈ pehnˇ ve ha pa awˬ hk'aw lo le, Awˬ pa G'uiˬsha haꞈ ve pehnˇ ve dawˇ sha gaˇ sha tuˬ, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ hk'oˆ peuˬ tawˇ yaw leh laꞈ k'awꞈ caˇ laˇ ve yoˬ le. Chi teˇ ha pa chi haꞈ pehnˇ ve awˬ ha pa le. Ponˬ laˬ taˉ teˇ shiˉ kaꞈ ngaˬ hui ceuˇ caˬ saˍ laꞈ kaꞈ yawˇ haꞈ pehnˇ ve Eˇfeˇsuꞈ ceuˇ caˬ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui maˍ laˇ taˍ peuˬ le. Haꞈ pehnˇ ve awˬ ha pa htaꞈ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ chi, chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo chi, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ la k'o, haꞈ ve te piˇ daꞈ ve le. Hk'aˬ hk'e le suhˉ viˆ teˇ vuiˬ piˇ le, maˇ heˆ k'o hkehˉ diˬ shiˍ hkaoˍmonˇ chocolate teˇ yuˬ leh laꞈ shawnˍ te piˇ daꞈ ve le. Haꞈ pehnˇ ve awˬ ha pa htaꞈ chi ve te tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ le. Chi hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ, chi teˇ ha pa chi haꞈ pehnˇ ve awˬ ha pa ceh tiˉ k'oˆ kaꞈ maˇ heˆ k'o, heuˆ daꞈ ve awˬ ha pa k'oˆ gaˇ kaꞈ hpehꞈ k'oˆ ma. Chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ chi, aˉ nyi htaˇ kaꞈ hk'aˇ k'awꞈ paˍ kaꞈ hkehˉ caˇ kuiˬ k'awꞈ la ve le. Chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo chi chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ maˇ k'o yehˬ ka taˍ tuˬ ve chaw laiˉ g'aˇ chi, chi teˇ ha pa htaꞈ awˬ ti awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ tiˍ taˍ leh, hkehˉ caˇ pawehˇ te ve laiˉ ceh cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to htawˇ kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve le. Ponˬ laˬ taˉ ve 11 nyi, 2026 hk'awꞈ htaˇ le, 2006 hk'awꞈ htaˇ, heuˆ daꞈ taˍ ve 19 hk'awꞈ gaˬ la peuˬ lo k'oˆ ma, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve le. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ pa taw, yawˇ g'awˬ g'uiˬ sheh yuˬ laˇ htaꞈ pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha chi uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha chi teˇ meh k'o, aˉ tuˬ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ k'oˆ ma. Ngaˬ chi ve a meh laꞈ k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, a meh htaˇ pu htaˇ paˍ chi le, yawˇ kaꞈ 11 nyi 2006 hk'awꞈ htaˇ paw k'oˆ ve, ngaˬ heuˆ daꞈ ve teˇ nyi paw ve k'oˆ ve, yawˇ kaꞈ a shaꞈ 19 hk'awꞈ gaˬ ve, maˇ dawˇ maˇ gaˇ chi yaꞈ nyi ngaˬ huiˉ maˬ chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha kanˉ g'a k'awꞈ hu te cawˬ chi aˉ tuˬ uiˍ jaˇ teˇ maˬ yoˬ. Ca dawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ, chi ngaˬ hui caˇ laˇ ve maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ awˬ bon jaˇ leh chi a shu yawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui a shaꞈ hk'aˬ hk'e maˇ gaˬ chi, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e feu laˬ ve chi yaꞈ nyi chi ngaˬ hui awˬ pon bon lawˬ laˇ ve kaꞈ chehˇ a lo le. Chi G'uiˬsha bon tehꞈ tehꞈ naˉ, chi teˇ ha pa cawˬ heuˆ daꞈ ve awˬ ha pa htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ cawˬ ponˬ laˬ taˉ cawˬ, ngaˬ dawˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'a kaˇ jaw sheˍ. Heuˆ daꞈ ve hk'a shuˍ k'oˆ leh สมรสเท่าเทียม k'oˆ ve le. Tcuhˉ kuiˬ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ k'o, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ kaꞈ heuˆ daꞈ hpehꞈ ve, yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ kaꞈ heuˆ daꞈ hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ le. Tawˇ hkawˇ chi le heuˆ daꞈ ve hk'a shuˍ k'oˆ ve, yaˇ miˇ hawˉ hk'aˆ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ ceh heuˆ daꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ awˬ. Yaꞈ nyi chaw hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ kaꞈ heuˆ daꞈ hpehꞈ ve, yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ kaꞈ heuˆ daꞈ hpehꞈ ve k'oˆ, k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui g'a kaˇ laˬ cawˬ laiˉ hk'awꞈ gaˬ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw awˬ liˇ, mvuhˇmiˬ awˬ liˇ kaꞈ cawˬ ve mehˍ chi hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ heuˆ daꞈ ve, yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ heuˆ daꞈ chi, mvuhˇmiˬ awˬ liˇ kaꞈ cawˬ ve mehˍ chi teˇ hkui, ponˬ laˬ taˉ a suhˉ teˇ ha pa 23 nyi, awˬ liˇ chi teˇ maˬ cawˬ kanˉ taˍ te na, awˬ liˇ cawˬ haꞈ yuˬ ve cawˬ a nyi hk'awꞈ htaˇ kaꞈ haꞈ yuˬ ve, sawˉ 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 vaw teˇ haꞈ yuˬ ve a nyi hk'awꞈ htaˇ, yaꞈ hk'aˇ awˬ liˇ chi teˇ maˬ kanˉ taˍ te taˍ te ve cawˬ, 23 nyi ponˬ taˉ ve teˇ ha pa htaˇ leh 23 nyi kanˉ taˍ te ve, heuˆ daꞈ ve hk'a shuˍ k'oˆ leh le, awˬ liˇ chi hpehꞈ tawˆ la cawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ k'o, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ heuˆ daꞈ peuˬ leh, yaˇ cawˬ puiˉ laˇ? Maˇ cawˬ puiˉ. Maˇ cawˬ puiˉ kaꞈ yaꞈ hk'aˇ yawˇ yaˇ cuˬ shi mehˆ kaꞈ yaˇ g'awˆ ca g'awˆ hu leh, awˬ liˇ, mvuhˇmiˬ awˬ liˇ kaꞈ cawˬ k'oˆ ma yawˇ yaˇ tehꞈ tehꞈ k'oˆ leh, hk'e awˬ shiˉ awˬ ka kaꞈ piˇ hpehꞈ ve awˬ liˇ, mvuhˇmiˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ suh k'oˆ ve hk'aˇ suh ca k'oˆ laˇ k'o le, hk'e laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ yawˇ hui te hpehꞈ k'oˆ ma. Chi ve yoˬ awˬ liˇ chi teˇ maˬ hpehꞈ hpanˍ tawˆ la ce leh, chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ heuˆ daꞈ ve, chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo ceh 14 nyi ceh tiˉ k'oˆ ve mehˍ, 14 nyi ceh tiˉ yuˬ laˬ ve ngaˬ le. Teˇ ha pa awˬ hk'aw lo maˇ yuˬ laˬ, 14 nyi ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ, 17458 ceh cawˬ k'oˆ ma heuˆ daꞈ ve. 14 nyi ceh tiˉ mehˍ le, Valentine awˬ nyi, 1458 ceh. Heuˆ daꞈ ve hk'a shuˍ k'oˆ le, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ, yaˇ miˇ chaw haˉ yaˇ miˇ heuˆ daꞈ cawˬ, 2039 ceh cawˬ ve, teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo le, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ heuˆ daꞈ ve chaw 440 ceh. Chi ve chaw aˉ hpeuˆ k'a leh chi ve, a ma le ทะเบียนสมรส ca cawˬ ve k'oˆ chehˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ liˇ hk'aˇ suh maˇ te hk'aˬ nyiˇ ceh ca cawˬ na ngaˬ kaꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ sheˍ naˉ. Leh yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ heuˆ daꞈ cawˬ 1599 ceh, 1600 k'oˆ loˍ naˉ. Yaˇ miˇ leh hawˉ hk'aˆ heuˆ daꞈ chaw 15419 ceh, G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh yuˬ leh chi ve yaˇ miˇ leh hawˉ hk'aˆ heuˆ daꞈ chaw maˇ sheˍ naˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi k'o maˇ shiˍ naˉ le le. Ka naˉ meh chi peˬ pa la naˍ, yaˇ miˇ leh hawˉ hk'aˆ heuˆ daꞈ chaw i la naˍ, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ heuˆ daꞈ chaw shaˍ maˇ la naˍ. Ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ te k'o hpehꞈ k'ai g'a le. Chi ve htaꞈ pa taw yoˬ, chi ve htaꞈ heuˆ daꞈ ve hk'a shuˍ k'oˆ le. Awˬ liˇ chi teˇ maˬ tawˆ la htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, awˬ liˇ chi teˇ g'uiˬ nyi teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ ve awˬ liˇ, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ, G'uiˬsha hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ tawˍ daꞈ chehˇ k'oˆ ma, caˇ daꞈ chehˇ k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ, miˬguiˬ ve awˬ liˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'a g'aꞈ mi k'oˆ ve, hk'e te ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh tawˍ daꞈ g'a tuˬ naˉ le. Awˬ liˇ chi teˇ g'aꞈ ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ na k'ai shiˍ htaˇ, caˉ leh teˇ hkui G'uiˬsha geh bon lawˬ sheˍ le. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui htaꞈ mehˆ shiˍ hpaw laˇ-oˆ. Nawˬ ve Awˬ ha hpu teˇ caˉ te leh, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui na heuˆ na g'a leh nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ teꞈ chehˇ g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh hawˉ lo cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ve tawˇ hkawˇ chaw heuˆ daꞈ ve hk'a shuˍ k'oˆ leh สมรสเท่าเทียม awˬ lawn lonˉ ma yaꞈ shawˉ naꞈ teh gaˇ ve chaw, heuˆ daꞈ ve chaw hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ cehˬ. Heuˆ daꞈ ve chaw hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ cehˬ. Awˬ lawn lonˉ ma teh le, สมรสชายหญิงเท่านั้น Aˬ htoꞈ ma pa taw leh heuˆ daꞈ ve chaw hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ cehˬ k'oˆ a ve le. Awˬ lawn k'o teˇ maˬ, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ cehˬ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve, ngaˬ hui g'aw k'ai paˍ ve Liꞈ hpu le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ heuˆ daꞈ tuˬ G'uiˬsha teh taˍ ve, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ cehˬ heuˆ daꞈ tuˬ ve G'uiˬsha teh taˍ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ, heuˆ daꞈ taˍ ve hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ G'uiˬsha maˇ hpaˆ daꞈ tcuh. Hteˇ k'oˆ la k'o, baˬ daꞈ maˇ hpehꞈ. Teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ hk'a geh nyi k'ai le. Awˬ lawn teˇ maˬ, heuˆ daꞈ ve chaw hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ cehˬ k'o, awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chaw hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ cehˬ tiˉ te hpanˍ taˍ ve, ngaˬ hui g'aw k'ai ve Liꞈ hpu le, Maˍkuˆ liꞈ ka 10 ehˉ 6 hk'aw k'oˆ a ve, yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te hpanˍ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ Liꞈ hpu shiˍ paˍ, awˬ liˇ shiˍ paˍ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aꞈ htu maˍ piˇ, k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve leh yaw hk'awꞈ piˇ ve, hk'e te k'awꞈ k'oꞈ e chaw awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ htaˇ kaꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka neˉ 127 kaꞈ k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha chaw yaˇ hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ka neˉ 27 hk'aw k'oˆ ve, hk'e te leh G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ han htaꞈ shuˍ daꞈ ve chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ k'oˆ le. G'uiˬsha k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw, Liꞈ hpu chi teˇ tawn chaw G'uiˬsha chaw, ngaˬ hui G'uiˬsha chaw uiˍ jaˇ mvuh jaˇ G'uiˬsha leh yawˇ ve awˬ meh kaꞈ laiˉ meh cawˬ k'oˆ ma. Hk'e awˬ meh chi teˇ meh chi teˇ pawˆ hk'aw yehˇ a chaw, Heˍbrehˇ liꞈ k'o Elohim k'oˆ le. Elohim chi hk'aˬ hk'e le le G'uiˬsha le k'o, hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha k'oˆ k'oˆ ma. Hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha chi teˇ meh, ngaˬ hpanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ ngaˬ uˉ peunˍ chehˇ ve meh. Oˇ hk'e te hpeuꞈ maw maˍ laˇ chehˇ ve k'oˆ ma. Chi Liꞈ hpu chi teˇ tawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ Hpaˍriˍsehˇ htu maˍ piˇ yaw maˍ piˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ lawn yaw hk'awꞈ piˇ ve le. Awˬ lawn k'o, Hpaˍriˍsehˇ chaw awˬ liˇ, Moˉseˍ ve awˬ liˇ, yaꞈ nyi ve ngaˬ hui awˬ co-e ca k'oˆ la k'o, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ, mvuhˇmiˬ ve กฎหมาย taˆ laˬ leh, awˬ liˇ, Moˉseˍ ve awˬ liˇ chaw chi hk'e k'oˆ a law k'oˆ ma, awˬ miˇ ma baˬ ve teˇ yanˇ htaˇ k'o, baˬ hpehꞈ a. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ baˬ daꞈ ve liꞈ g'a te ve meh. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ a ve le, Moˉseˍ ve awˬ liˇ, oˇ ve taˆ laˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca na la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ hk'aˬ hk'e dawˇ le k'oˆ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ pawˆ teˇ awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ hk'aw k'awꞈ k'oꞈ e ve G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ hpanˍ htaˇ, ngaˬ ngaˬ k'oˆ la k'o, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ te hpanˍ ve chaw ngaˬ hui chi hk'e te hpanˍ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ ceh te hpanˍ ve, oˇ hk'e k'oˆ gaˇ hpehꞈ a law. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw G'uiˬsha law. Chi Hpaˍriˍsehˇ chi mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ maˇ k'oˆ le, chaw yaˇ ve awˬ liˇ yuˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ ca htiꞈ daꞈ la ve, ca canˇ daꞈ la ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ ve awˬ co-e kaꞈ, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ, G'uiˬsha htaꞈ ca canˇ daꞈ la ve leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le, miˬguiˬ hk'oˆ chi awˬ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ ceh tiˉ cawˬ ve maˇ heˆ mehˍ. Chi teˇ moˍ kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ awˬ leuˉ k'o, LGBTQIA+ k'oˆ le, laˆ gaˇ baˆ taˆ le, I a pawˇ plus le chi, chi teˇ g'uiˬ kaꞈ cawˬ ve k'oˆ le. Hk'e te mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ mvuhˇmiˬ ve cuˇ yiˍ chaw ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ maˍ keu laˇ chehˇ k'oˆ ma. Ngaˬ hui yaˇ ngaˬ hui awˬ duˬ teˇ g'uiˬ kaꞈ, chi htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ LGBTQAI+ awˬ ngaˬ hui htaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve le. Chi mvuhˇmiˬ ve cuˇ yiˍ le, miˬguiˬ hk'oˆ cuˇ yiˍ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. L teˇ maˬ k'o, ngaˬ chi yaˇ miˇ htaꞈ dawˇ cawˇ leh, yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ dawˇ cawˇ leh, ngaˬ yaˇ miˇ taˇ kuˬ laˇ, ngaˬ yaˇ miˇ maˇ heˆ, ngaˬ lesbian tehꞈ kuˬ laˇ k'oˆ le, L k'oˆ le. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, G k'o gay, ngaˬ yaˇ miˇ htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ, ngaˬ hawˉ hk'aˆ dawˇ cawˇ ve k'oˆ ma. Ngaˬ hawˉ hk'aˆ dawˇ cawˇ pa taw leh ngaˬ hawˉ hk'aˆ taˇ kuˬ laˇ, ngaˬ hawˉ hk'aˆ maˇ heˆ, ngaˬ gay k'oˆ le. Bisexual, ngaˬ yaˇ miˇ kaꞈ hpehꞈ, hawˉ hk'aˆ kaꞈ hpehꞈ, hk'aˬ hk'e kaꞈ hpehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ yaˇ miˇ taˇ kuˬ, hawˉ hk'aˆ kaꞈ taˇ kuˬ, ngaˬ B k'oˆ le, bisexual. Maˇ jaˇ, T k'o transgender k'oˆ chi, chi ve teˇ maˬ chi, yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw yaꞈ hk'aˇ nyi ma chi hawˉ hk'aˆ hpehꞈ gaˇ leh, yawˇ ve yaˇ miˇ ve awˬ hkui awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ sawˆ baˬ leh hawˉ hk'aˆ hk'e le te ma. Hk'e hawˉ hk'aˆ hpehꞈ leh yaˇ miˇ a nyi ma cawˬ leh yaˇ miˇ hk'e le hpehꞈ gaˇ leh, hawˉ hk'aˆ ve mawˇ teˇ g'uiˬ hk'a peu-eˬ sawˆ baˬ leh yaˇ miˇ hk'e le hpehꞈ ve, chi transgender k'oˆ le. Ngaˬ hui a T, transgender kuˬ laˇ k'oˆ le, hawˉ hk'aˆ kaꞈ taˇ kuˬ, yaˇ miˇ kaꞈ taˇ kuˬ k'oˆ ve. Q k'o questionnaire chi awˬ yawˇ kaꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ maˇ na g'a shiˍ sheˍ. Na nyi hk'awˇ cawˬ, ngaˬ chi yaˇ miˇ laˇ, ngaˬ chi hawˉ hk'aˆ laˇ, ngaˬ chi hk'aˬ hk'e le le questionnaire k'oˆ leh yawˇ na nyi hk'awˇ cawˬ maˇ jaˇ k'o, yawˇ awˬ to yawˇ a ma hpehꞈ kaꞈ yawˇ kaꞈ maˇ shiˍ shiˍ leh chi te, ngaˬ kaꞈ yaˇ miˇ kaꞈ maˇ shiˍ, hawˉ hk'aˆ kaꞈ maˇ shiˍ leh, yaˇ miˇ kaꞈ taˇ kuˬ, hawˉ hk'aˆ kaꞈ taˇ kuˬ, ngaˬ chi hk'e gay kaꞈ maˇ heˆ, yaˇ miˇ kaꞈ dawˇ cawˇ kaꞈ maˇ heˆ, hawˉ hk'aˆ kaꞈ dawˇ cawˇ kaꞈ maˇ heˆ leh, hk'e te Q questionnaire k'oˆ le, chi teˇ moˍ hk'aw shawˍ laˇ k'oˆ leh, I intersexual chi, yaˇ miˇ ve kaꞈ cawˬ, hawˉ hk'aˆ ve kaꞈ cawˬ, hk'e te pawˇ daꞈ hawˍ daꞈ hawˍ daꞈ chehˇ ve le, chi hk'e le kaꞈ cawˬ ve hk'e te, A k'o, ngaˬ chi yaˇ miˇ a kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ k'oˆ ma, hawˉ hk'aˆ kaꞈ nyi ma maˇ cawˬ k'oˆ ma, chaw yaˇ haꞈ ve, chaw yaˇ dawˇ cawˇ ve, cawˇ ve a ma le, jawˬ ve maˇ cawˬ k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui a A, asexual k'oˆ leh maˇ jaˇ, plus awˬ leuˉ awˬ leuˉ k'awꞈ tawˆ la tuˬ leh chi miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ ngaˬ hui shaˍ teꞈ maˇ te k'o, ngaˬ chi hk'e k'oˆ chi, LGBTQAI+ k'oˆ leh, chaw chi teˇ moˍ a venˇbaˆ taˍ gaˇ ve k'oˆ gaˇ meh meh le. Chaw chi teˇ g'aˇ awˬ hpfuhˇ maˇ piˇ k'oˆ gaˇ meh meh le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui henˇ shiˍ tcuh gaˇ, awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ chi hk'aˬ hk'e tawˆ la ve le. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw hk'a tawˍ leh k'oˆ ve law. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma hpanˍ naˉ chaw yaˇ hpanˍ ve, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ ceh. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi miˬguiˬ cuˇ yiˍ chi, chi teˇ moˍ kaꞈ cawˬ meh. Hk'e te LGBTQAI+ chi teˇ g'uiˬ chi hk'aˬ kaˬ lo laˬ leh hk'aˬ kaˬ lo tawˆ la ve le. Ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ a. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'aˇ suh maˇ g'aꞈ k'ai tuˬ, Liꞈ hpu hk'aw maˇ heˆ k'o ngaˬ hui shiˍ maˇ hpehꞈ. Chi htaꞈ pa taw Liꞈ hpu hk'aw ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh ve le. Chi beuꞈ aˬ htoꞈ ma le, k'oˆ maˍ teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ ve cuˇ yiˍ chi, chi hpaˇ cawˬ chi hk'e hpehꞈ, chi ma cawˬ chi hk'e hpehꞈ, cawˬ yawˇ chi hk'e hpehꞈ gaˇ ve maˇ heˆ. Yawˇ yaˇ miˇ ma hk'aw paw la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve chaw nyi ma cawˬ, yaˇ miˇ ma ve nyi ma ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ma. Hk'e te yawˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo paw la kaꞈ nawˬ dawˇ nyi a hawˉ hk'aˆ deˇ deˇ 10 g'aˇ, yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ leh, oˇ hk'e htaꞈ pa taw leh yawˇ yaˇ miˇ hpehꞈ gaˇ kaꞈ hpehꞈ maˇ g'a ve hawˉ hk'aˆ hpehꞈ k'ai sheˍ chi hk'e k'oˆ kaꞈ cawˬ k'oˆ ve miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw, Roˉmaꞈ liꞈ 26, Roˉmaꞈ liꞈ chi ka naˉ teˇ ngaˬ hui ca g'aw nyi teˇ htaˇ Pawˇluꞈ bvuhꞈ chi chaw yaˇ ve venˇbaˆ ve awˬ lawn mehˍ. laiˉ maˬ nawˬ hui k'oꞈ leh ca k'awꞈ g'aw nyi. Hk'e te 26, 27 hk'aw k'oˆ a ve leh, chi htaꞈ pa taw yawˇ hui haiˬ ve htaꞈ te gaˇ jaˇ ve nyi ma cawˬ ve, hk'e te leh G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ hpehˇ piˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ hui ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, te kuiˬ ve awˬ liˇ htaꞈ baˬ taˉ leh, te maˇ kuiˬ ve awˬ liˇ htaꞈ te ve yoˬ. Yaˇ miˇ ve te kuiˬ ve awˬ liˇ le, aˬ htoꞈ ma le. Yaˇ miˇ k'o hawˉ hk'aˆ g'a ceh law, G'uiˬsha awˬ liˇ teh ve hawˉ hk'aˆ awˬ pon law. Chi awˬ te kuiˬ te cawˇ naˉ, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui cawˬ maˇ te, yaˇ miˇ ve awˬ liˇ maˇ te htaꞈ pa taw leh, yaˇ miˇ htaꞈ yaˇ miˇ k'awꞈ ca dawˇ cawˇ leh, yaˇ miˇ htaꞈ yaˇ miˇ htaꞈ k'awꞈ ca heuˆ daꞈ ve, chi awˬ te maˇ kuiˬ naˉ ce. Venˇbaˆ pa taw leh, hawˉ hk'aˆ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Hawˉ hk'aˆ teˇ hpaˍ htawˇ oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ te ve yoˬ. Yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh yawˇ hui maˇ k'awꞈ zuhꞈ. Hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ pehꞈ ve tzuhˆ ve awˬ hk'aˇ suh te daꞈ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yaꞈ taw tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te daꞈ leh, venˇbaˆ htaꞈ kuiˬ daꞈ ve awˬ hpfuhˇ a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw hk'a cehˬ ngaˬ htu maˍ laˇ ve, taˇ heꞈ chi teˇ g'uiˬ hk'a te tawˆ la cawˬ. Venˇbaˆ pehꞈ ve tzuhˆ ve, venˇbaˆ pa taw leh, yawˇ hui a loˍ hk'aˇ suh te k'ai ve le. Chi yoˬ, Roˉmaꞈ liꞈ 3, 23 k'oˆ ve, chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ mi taˍ k'oˆ le. Teˇ Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 6, ehˉ 9 hk'aw kaꞈ k'oˆ a ve, Pawˇluꞈ k'awꞈ bvuhꞈ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ-e. Nawˬ hui maˇ shiˍ laˇ. Nawˬ hui taˇ dawˇ yaꞈ. Guiˇ yaꞈ ve chaw, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw, haˉ chaw haˉ paˆ te ve chaw, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ pehꞈ ve tzuhˆ ve awˬ hk'aˇ suh te k'ai ve chaw, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ gaˬ taˍ k'oˆ ve Pawˇluꞈ k'oˆ a ve le. Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ehˉ 9, Teˇ Moˉseˍ liꞈ hk'aw k'awꞈ k'oˆ a k'oˆ ma, 10, ka naˉ ve 1 ehˉ 10, Pawˇluꞈ k'awꞈ bvuhꞈ ve Teˇ Moˉseˍ liꞈ hk'aw, haˉ chaw haˉ paˆ te ve chaw, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ te ve, chaw chawˇ chaw htaꞈ hk'awˇ yuˬ ve, chaw heˍ ve chaw, shaˉ hkiˉ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo heˍ ve chaw leh, cawˇ ve maˍ hk'aˇ htaꞈ hehˉ hkehˉ ve chaw, chaw chi teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teh taˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu shehˆ taw chi Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve le. Roˉmaꞈ liꞈ hk'aw kaꞈ maˇ k'oˆ, Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ hk'aw kaꞈ maˇ k'oˆ, Teˇ Moˉseˍ liꞈ hk'aw kaꞈ maˇ k'oˆ, venˇbaˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ laiˉ maˬ hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve ngaˬ hui aꞈ, shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui ve, haˉ chaw haˉ paˆ te ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ htaꞈ te ve, maˇ na yuˬ puiˉ ve, shu htaꞈ tiˇ pehˍ ve, chaw htaꞈ hk'awˇ yuˬ ve, chi teˇ ceuˬ chaw venˇbaˆ ngaˬ hui k'oˆ tuˬ maˇ loˍ, ngaˬ hui shiˍ a ve le. Yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ, pehꞈ ve tzuhˆ ve chi kaꞈ venˇbaˆ teˇ maˬ. Hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ pehꞈ ve tzuhˆ ve, yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ pehꞈ ve tzuhˆ ve chi kaꞈ venˇbaˆ teˇ maˬ. Chi htaꞈ pa taw, venˇbaˆ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw hk'aˬ hk'e k'ai le. Ngaˬ hui chaw yaˇ miˇ htaꞈ dawˇ cawˇ leh ngaˬ hui htaꞈ yaˇ miˇ taˇ kuˬ laˇ, lesbian tehꞈ kuˬ laˇ k'oˆ ve chi a laˬ yoˬ. Kehˬ hawˉ hk'aˆ venˇbaˆ chi teˇ maˬ hk'aw chehˇ ve chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Ngaˬ hui chaw hawˉ hk'aˆ htaꞈ dawˇ cawˇ leh ngaˬ hui htaꞈ gay kuˬ laˇ, hawˉ hk'aˆ taˇ kuˬ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw oˉ k'oˍ hk'a cawˇ maˇ naˬ sheˍ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chaw liꞈ henˇ yehˬ มหาลัย university hk'aw ใบสมัคร awˬ hk'aw lo le, nawˬ ve awˬ meh nawˬ aˬ htoꞈ ma meh ve le, peuˬ leh hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ ceh tiˉ maˇ heˆ mehˍ, cawˇ hk'aw g'a bvuhꞈ keu ve, มหาลัย gu teh ve, awˬ chi chi maˬ g'a bvuhꞈ keu a cawˇ k'o cawˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ ceh bvuhꞈ teh k'o, yawˇ hui aꞈ maˇ taˍ uiˍ, yawˇ hui aꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ chehˇ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw ใบสมัคร awˬ hk'aw lo le, มหาลัย hk'aw maˇ k'oˆ, kanˉ ca สมัคร ve awˬ kuiˬ hk'aw maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ leh hawˉ hk'aˆ ceh tiˉ keu maˇ hpehꞈ. Awˬ chi chi maˬ maˬ g'a bvuhꞈ keu ceh k'oˆ ma. Chi hk'e ceh ceh k'ai ve, venˇbaˆ chi teˇ maˬ pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ pa taw, ve venˇbaˆ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, ngaˬ hui shiˍ daꞈ ve chaw, caˉ daꞈ ve chaw, tzuhˬ htaꞈ awˬ yeꞈ caˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi cawˬ k'o, maˇ heˆ kaꞈ naˆ tsuhˇ, yaˇ baˇ yaˇ maˇ teˇ g'uiˬ, awˬ yeꞈ caˇ ve awˬ ceuˬ teˇ g'uiˬ cawˬ ve chaw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Yawˇ hui htaꞈ ga piˇ meh laˇ. Suˉ tawˍ tuˬ kaꞈ, tawˍ cawˇ g'a shiˍ k'ai meh laˇ tawˍ kuiˬ. Chi ve kaꞈ oˇ hk'e ve le ve g'a te dawˇ k'oˆ ma ngaˬ hui kaꞈ. Chi hk'e le hpehꞈ ve chaw, chi hk'e le taˇ heꞈ cawˬ ve chaw le. Yawˇ hui g'a venˇbaˆ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'a dawˇ hpfuhˆ-o k'oˆ ma. Venˇbaˆ chi awˬ hk'aw lo g'a dawˇ hpfuhˆ ve chi teˇ maˬ chi yawˇ hpehꞈ chehˇ cawˬ venˇbaˆ hpehꞈ law mehˍ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ law mehˍ. Ngaˬ hui chaw yawˇ hui htaꞈ g'a ga piˇ tuˬ loˍ k'oˆ ve, ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi suˉ dawˬ paˍ teˇ g'uiˬ leh chi suˉ awˬ yeꞈ caˇ ve teˇ g'uiˬ maˇ tzuhˬ awˬ yeꞈ caˇ teˇ g'uiˬ ga piˇ gaˇ hk'e le na. Chi chaw chi teˇ g'uiˬ kaꞈ oˇ hk'e le ga piˇ gaˇ nyi ma g'a cawˬ k'oˆ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi chehˇ ve le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chaw hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ ceh te hpanˍ taˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ, leh G'uiˬsha chaw yaꞈ htaˇ ngaˬ k'oˆ ve ce Elohim k'oˆ ce yawˇ te hpanˍ shehˍ hpaˇ ceh teˇ meh, yawˇ te a ve awˬ ceuˬ awˬ hk'oˆ lo yawˇ uˉ peunˍ chehˇ ve k'oˆ ma. Yaꞈ nyi chaw chi hk'e le, LGBTQAI+ chi teˇ moˍ chaw, G'uiˬsha htaꞈ caˇ daꞈ leh G'uiˬsha ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, G'uiˬsha uˉ peunˍ hk'aˇ htaꞈ ca htiꞈ daꞈ ca tawˍ daꞈ la ve, yawˇ hui laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ te tawˆ la ve le. Yawˇ hui te liˇ te hk'aˇ ceh teˇ meh chi teˇ hkui chaw mvuhˇmiˬ hpawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ hk'a gaˬ kaꞈ te tawˆ la ve, yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te kaꞈ te, G'uiˬsha chaw hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ uˉ peunˍ chaw yawˇ hui peˬ pa maˇ g'a k'oˆ ma. G'uiˬsha k'oˆ leh k'o, awˬ suhˍ caˆ k'o DNA k'oˆ ve le, chromosome XY, chi awˬ hawˉ hk'aˆ peˬ pa maˇ g'a. Chaw yaˇ hk'aˬ hk'e maˇ cheuˬ htawˇ kaꞈ, yaˇ miˇ ma k'o chromosome XX, DNA hk'aw awˬ suhˍ caˆ hk'aw cawˬ ve chi, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e taw uiˍ ve, yawˇ hpanˍ ve awˬ ceuˬ yawˇ uˉ peunˍ chehˇ ve, chaw yaˇ cawˬ G'uiˬsha htaꞈ ca caˇ daꞈ la ve, G'uiˬsha ve awˬ liˇ htaꞈ ca tawˍ daꞈ la ve, chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ liˇ G'uiˬsha te ve, ngaˬ hui peˬ pa maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw, heuˆ daꞈ ve hk'a shuˍ k'oˆ cawˬ, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ kaꞈ heuˆ daꞈ hpehꞈ k'oˆ cawˬ, hpehꞈ k'ai maˇ g'a k'oˆ ve, yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ heuˆ daꞈ hpehꞈ k'oˆ ve hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha cawˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ G'uiˬsha hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ ceh hpanˍ taˍ ve, chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ le. Chi ngaˬ hui awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ g'uiˬ awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ve awˬ co-e cawˬ ngaˬ hui yaˇ cawˬ paw la cawˬ, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ ceh tiˉ cawˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ heˆ law k'o, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ chi hk'e chi hk'e kaꞈ cawˬ k'oˆ maˍ piˇ-oˬ leh, k'o a moˍ teˇ hkui yawˇ hui na nyi hk'awˇ cawˬ la g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ na g'a k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ heuˆ daꞈ tuˬ G'uiˬsha teh taˍ ve Maˍkuˆ liꞈ 17 leh 8 hk'aw k'oˆ a ve le. Chi htaꞈ pa taw, hawˉ hk'aˆ lehˬ yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ hpaˇ daꞈ taˉ leh, yawˇ hui huiˉ ma teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ, chi htaꞈ pa taw, yawˇ huiˉ maˬ nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ, teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ la peuˬ k'oˆ ve le. Chi awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ hk'aw k'awꞈ k'oꞈ e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ G'uiˬsha hpanˍ peuˬ, hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha maˇ te ve le. Heuˆ daꞈ tuˬ yehˬ ka te tuˬ G'uiˬsha teh a ve k'oˆ ve le, teˇ yuˬ caˉ daꞈ ve, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ yuˬ caˉ daꞈ ve, oˇ hk'e ceh teˇ meh yawˇ hui heuˆ daꞈ kuiˬ chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ka tiꞈ shaˉ caˆ te ve awˬ ceuˬ meh. Chi htaꞈ pa taw heuˆ daꞈ ve chaw G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ yoˬ meh. G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha shu htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ piˇ ve lawˇ kiˍ yaˇ teˇ g'aˇ shiˍ tcuh tuˬ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hoꞈ awˬ ha hk'aˬ hk'e te cawˬ ve chi, G'uiˬsha yehˬ ka teˇ caˉ te leh shu htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ piˇ tuˬ, chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha heuˆ daꞈ ve chi teh taˍ ve shehˍ hpaˇ k'oˆ ma, G'uiˬsha awˬ k'oˆ ji g'a chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve hawˉ hk'aˆ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve yaˇ miˇ, hk'e te leh G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ G'uiˬsha k'awꞈ yuˬ ceh daꞈ ve, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo yehˬ ka ca ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve hawˉ hk'aˆ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve yaˇ miˇ, oˇ ve nyiˇ g'aˇ ceh daꞈ k'o G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ. teˇ suhˍ teˇ shaˍ hpehꞈ g'a tuˬ chaw G'uiˬsha awˬ hk'aw lo, teˇ suhˍ teˇ shaˍ hpehꞈ g'a tuˬ chaw hawˉ hk'aˆ chaw G'uiˬsha htaꞈ g'a neˇ k'oˆ ma. Yaˇ miˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'a neˇ ve, nawˬ huiˉ maˬ neˇ daꞈ tuˬ awˉ lawˉ taˇ te. G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ neˇ laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai le. Hawˉ hk'aˆ kaꞈ G'uiˬsha neˇ, yaˇ miˇ kaꞈ G'uiˬsha neˇ, nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ G'uiˬsha neˇ k'o, awˬ leh meuˇ k'o teˇ suhˍ teˇ shaˍ teˇ hpehꞈ g'a ve G'uiˬsha hk'aw. Teˇ hpawˇ k'awꞈ dawˇ nyi k'o, yaˇ miˇ G'uiˬsha neˇ ve, awˬ hpawˇ G'uiˬsha vuiˇ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai le. Teˇ suhˍ teˇ shaˍ teˇ chaw ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Yehˬ k'a hk'aw teˇ suhˍ teˇ shaˍ teˇ maˇ hpehꞈ k'o, teˇ ha chiˇ mvuh ve le, teˇ ha shehˆ chi shehˆ hk'aw k'oˆ a ve chi, hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve le, awˬ viˉ awˬ nyi hk'a geh hpuˆ chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ ve, teˇ suhˍ teˇ shaˍ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, chi teˇ maˬ G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aˇ gu teh a ve, G'uiˬsha yuˬ caˉ daꞈ ve, G'uiˬsha hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ ceh mehˍ, teˇ suhˍ teˇ shaˍ teˇ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ ceh mehˍ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ shu aꞈ hpeuꞈ maw maˍ piˇ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha hpanˍ htaˇ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ te hpanˍ ve, hk'aˬ hk'e te hpanˍ le, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ han awˬ hk'aˇ suh te hpanˍ ve hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ hk'aw. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha teh taˍ ve yehˬ ka cawˬ ka tiꞈ shaˉ caˆ k'aꞈ hpehꞈ ve le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ. Chi ve Maˍlaˍhkiˆ liꞈ 2 ka ehˉ 14 leh chi ve aˬ htoꞈ ma awˬ lawn k'oˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ G'uiˬsha geh ca tuˉ taˇ laˇ ve, G'uiˬsha geh bon ca lawˬ la ve, G'uiˬsha geh bon shiˉ hkawꞈ g'aˇ hteꞈ teˇ keu te keu leh, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ hui ve bon lawˬ hkawˇ maˇ na. G'uiˬsha yawˇ hui lawˬ hk'aˇ suh maˇ hk'awꞈ piˇ. Hk'e te leh yawˇ hui kuˬ hawˬ paˆ hawˬ leh, ka naˉ 14 hk'aw k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ maˇ haꞈ yuˬ laˇ ve le tehꞈ, nawˬ hui k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui lehˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ, heuˆ taˍ ve yaˇ miˇ htaꞈ ka tiꞈ maˇ yehˬ ve pa taw yoˬ. Yawˇ hui lehˬ nawˬ hui ve awˬ miˇ ma hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ yawˇ hui htaꞈ ka tiꞈ yeˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ te taˍ peuˬ ve htaꞈ, te taˍ peuˬ ve htawˇ kaꞈ, ka tiꞈ oˇ ve htaꞈ nawˬ hui k'awꞈ te luˬ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, heuˆ daꞈ ve chi hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ cawˬ พันธสัญญา k'oˆ leh, ka tiꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ma, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ. Oˇ hk'e ceh teˇ meh, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'aꞈ hpehꞈ ve leh yehˬ k'a hk'aw, G'uiˬsha chi awˬ hk'aˬ hk'e te leh, shu, G'uiˬsha chi awˬ hk'aˬ hk'e hk'e cawˬ cawˬ, yehˬ k'a hk'aw k'oˆ ma, shu aꞈ hpeuꞈ maw maˍ piˇ g'a tuˬ. Chi htaꞈ pa taw Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5, 22 leh 23 hk'aw k'oˆ a ve, awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ suhˍ teˇ shaˍ teˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ piˇ tuˬ le shu aꞈ. Chi yoˬ. Aˬ ma pa taw leh, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ ceh tiˉ le heuˆ daꞈ ve. Awˬ lawn k'o, hawˉ hk'aˆ chi awˬ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve, yaˇ miˇ kaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ ve. Hk'e te hpanˍ taˍ ve hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ chi G'uiˬsha yuˬ ceh taˍ ve, G'uiˬsha heuˆ daꞈ tuˬ teh taˍ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ heuˆ daꞈ taˍ ve hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ chi G'uiˬsha maˇ hpaˆ daꞈ tcuh, baˬ daꞈ maˇ hpehꞈ. Maˍkuˆ liꞈ 10 ehˉ 9 hk'aw k'oˆ a ve le, hk'e te leh G'uiˬsha caˉ daꞈ piˇ taˍ ve chaw yaˇ maˇ g'a yuˬ hpaˆ daꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ hk'aw kaꞈ hk'a shuˉ yoˬ k'oˆ a ve, aˬ htoꞈ ma pa taw te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ, G'uiˬsha hpanˍ ceˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ k'awꞈ k'oꞈ e le. Awˬ lawn k'o, Hpaˍriˍsehˇ chaw cawˬ yawˇ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ leh, chaw yaˇ ve awˬ liˇ, chaw yaˇ ve awˬ hk'aˇ yuˬ laˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca caˇ la ve, G'uiˬsha htaꞈ ca caˇ la ve. Hk'e te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ pa taw leh, yawˇ kaꞈ yawˇ hui htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ loˍ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ G'uiˬsha hpanˍ chaw chi hk'e maˇ heˆ. G'uiˬsha hpanˍ leh G'uiˬsha chaw yawˇ hpanˍ ve awˬ ceuˬ yawˇ uˉ peunˍ chehˇ ve, yawˇ awˬ hk'aˇ teh ve, yawˇ ve awˬ liˇ teh ve, G'uiˬsha ve awˬ liˇ chaw hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ ceh tiˉ cawˬ ve mehˬ heuˆ daꞈ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ ceh te hpanˍ ve. Hk'e te heuˆ daꞈ peuˬ ve hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ chaw hpaˆ daꞈ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ka tiꞈ shaˉ caˆ kaꞈ te a ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve teˇ maˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui aꞈ dawˇ nyi tcuh gaˇ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ ve miˬguiˬ chaw, chaw yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ caˇ daꞈ la chehˇ ve. G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ caˇ daꞈ k'oˆ laˇ k'o, cuˇ caˬ htaꞈ caˇ daꞈ tuˬ teˇ nyi k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui sha tiꞈ maˇ te ve law k'o, awˬ liˇ chi teˇ maˬ heuˆ daꞈ ve hk'a shuˍ สมรสเท่าเทียม teˇ nyi k'o ngaˬ hui geh awˬ laˬ leh, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ chi hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ kaꞈ heuˆ daꞈ hpehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw loˍ la leh ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw laꞈ k'oˍ ca toˆ la k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Ngaˬ hui maˇ te tcuh piˇ k'o, yawˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ k'awꞈ awˉ ve aꞈ. Ngaˬ hui k'awꞈ te tcuh piˇ k'o, G'uiˬsha ve awˬ liˇ hawˬ laˇ cawˇ laˇ. Chi g'uˇ suhˍ k'ai k'o lehˬ, laꞈ k'awꞈ toˇ paˍ kaꞈ hk'a cawˇ dawˇ heuꞈ tuˬ ve naˉ. Yaꞈ nyi chaw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh maˇ gaˬ la shiˍ leh ngaˬ hui geh maˇ ca gaˬ la taˍ. Oˇ hk'e dawˇ chehˇ paˍ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui taˇ leuˇ mehˍ le. Awˬ lawn chi teˇ maˬ chi LGBT chi heuˆ daꞈ ve hk'a shuˍ chaw, oˇ htaˇ k'o ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ maˇ gaˬ la tuˬ dawˇ k'oˆ ma. Awˬ hk'awˇ ceh kaˇ ve yoˬ k'oˆ ve, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chaw chehˇ tehꞈ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi chaw ngaˬ hui yehˬ hk'aw loꞈ la-oˬ ve, htaiˇ mvuhˇmiˬ hk'aw biˇ la-oˬ ve, awˬ liˇ chi kaꞈ hpaˍ leh awˬ liˇ chi kaꞈ kanˉ te k'ai-oˬ leh, hk'e chi teˇ maˬ ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ. Ngaˬ hui cuˇ caˬ chi teˇ meh, Laˇ huˍ cuˇ caˬ yaˇ, Htaiˇ liˇ awˬ moˍ yaˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ, Hkriꞈ yaˇ le le le, ngaˬ hui ve uˉ peunˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ liꞈ hk'aw, ธรรมนูญ k'oˆ le, ngaˬ hui cawˇ ve hk'aw ngaˬ hui bvuhꞈ keu-a k'o heuˆ daꞈ ve, ngaˬ hui bvuhꞈ keu-a k'o le, ngaˬ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ ceh tiˉ laꞈ k'awꞈ toˆ daꞈ tcuh ve mehˍ. Hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ ceh tiˉ heuˆ daꞈ tcuh hpehꞈ ve mehˍ. Ngaˬ hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ oˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ liꞈ hk'aw bvuhꞈ teh-a k'o, oˇ ve ngaˬ hui htaꞈ htaˍ la k'o ve, awˬ liˇ chi teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ ca, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ yuˬ leh ngaˬ hui htaꞈ ca caˇ daꞈ la teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui ve uˉ peunˍ awˬ liˇ cawˬ laˇ k'o, ngaˬ hui ve uˉ peunˍ awˬ liˇ chi hk'aˬ kaˬ lo laˬ leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo laˬ ve, chi htaꞈ chi hk'e te laˇ k'o, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ a yehˇ yuˬ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui htaꞈ teꞈ chiˉ te maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ yoˬ le. Yaꞈ nyi heuˆ daꞈ ve chaw, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chi hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ ceh te hpanˍ taˍ ve, leh te hpanˍ taˍ ve hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ heuˆ daꞈ tuˬ G'uiˬsha teh taˍ ve, leh heuˆ daꞈ taˍ ve hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ chaw G'uiˬsha maˇ hpaˆ daꞈ tcuh ba daꞈ maˇ hpehꞈ. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ le. Ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ ve, nawˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo shehˍ yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htehꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui caˉ daꞈ leh awˬ lawn chi teˇ lawn chi teˇ maˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ ve miˬguiˬ ve taˇ heꞈ, miˬguiˬ ve awˬ liˇ nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ caˇ daꞈ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui nawˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ chi chehˇ tcuh laˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ chi chehˇ leh nawˬ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui te teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui kanˉ te teˇ yanˇ htaˇ nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, nawˬ htaꞈ nawˬ ve ha lehˬ bon hkawˇ maˍ k'ai g'a tuˬ ngaˬ hui htaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htehꞈ laˇ sheˍ. Caˇ a laˇ maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, ceuˇ caˬ saˍ laˍ te leh ceuˇ caˬ กรรมการ teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui kaꞈ awˬ lawn chi teˇ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh teˇ nyi kanˉ hk'a gu teh g'a tuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htehꞈ laˇ sheˍ. Leuˉ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chi teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo kanˉ k'awꞈ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le nawˬ kuiˬ daꞈ cawˇ daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ g'aˇ shaˉ htehꞈ laˇ sheˍ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htehꞈ laˇ sheˍ. Leh ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon leh k'ai ve laˬ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ uˉ peunˍ sheh yuˬ leh ngaˬ hui hk'a te ve teˇ ceuˬ le le nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ meꞈ hponˇ g'a tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh hawˉ lo cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ.